Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Lendi le 22 Septanm. Pour konmanse, annou swiv bann gran tit. Dan bilten tanto, Komisyon Eleksyon i fer rapel tou dimoun ki dapre lalwa eleksyon, peryod kanpanny i terminen 24 erdtan avan ki vote i konmanse. Asistan Komisyoner Lapolis, Antoine Desnousse, i donn en mizazour lo rol lapolis dan eleksyon ki pou fer sa wikenn. Premye pyer fondasyon pour en proze lakaz La Digue in ganny poze bomaten. Touzour dan nouvel tanto, en group zenn in ganny sans diskit lo lenportans vote e demokrasi dan en pei pandan en sesyon edikatif pour sansibiliz zot lo nesesite zot partisipasyon dan prosesis eleksyon. Komisyon Losean Endyen, atraver Ecofish, i fer en latelye lo lapes pour bann pei Losean Endyen, enkli pei Sid, Santral e Les Lafrik. Nou aprezan al lo bann detay sa bilten. Komisyon Eleksyon i fer rapel tou dimoun ki dapre lalwa eleksyon, peryod kanpanny i terminen 24 erdtan avan ki vote i konmanse. E SBC in bezwen aziste ler repetisyon pour dernyen progranm politik ki pase demen swar. Vi ki vote i konmans 7 er bomaten sa Zedi 25 Septanm, peryod ofisyel kanpanny i terminen 7 er bomaten sa Merkredi 24 Septanm. Alor, tou aktivite kanpanny i arete apartir sa ler, savedir 7 er bomaten apredemen. Biro Komisyon Eleksyon i dir ki tou kandida, parti politik ek medya i bezwen strikteman swiv sa ki sa lalwa i dir. I apresye zot kooperasyon pour respekte lalwa e asire ki sa prosedir eleksyon i zis. E SBC in dir ki pou respekte sa ler ki kanpanny pour eleksyon i terminen, savedir Merkredi le 24 Septanm, 7 er bomaten. In bezwen aziste ler repetisyon pour dernyen progranm politik ki pase demen swar. Lo Radio Sesel, progranm pou pas demen 8 er diswar, parey labitid, me son repetisyon pou fer 10 er edmi diswar menm zour, olye lannmen bomaten. Progranm pou osi disponib lo laplikasyon Radio SBC. Lo televizyon, progranm pou pas pour premye fwa 9 er diswar lo SBC 2, parey ti'n prevwar, me i pou repet pli boner lannmen bomaten, 5 er 10 lo SBC 2 menm, pour permet ki progranm i fini repete zis avan 7 er bomaten. SBC i osi met tou progranm politik lo son lasenn YouTube. Detrwa zour avan eleksyon prezidansyel e Lasanble Nasyonal, lapolis i koz lo travay e rol bann zofisye lapolis pandan sa peryod. Zisteman, pandan topik konversasyon dan progranm Bonzour Sesel bomaten, Asistan Komisyoner Antoine Desnousse in met lanfaz lo rol lapolis ki responsab pour asire ki annan lord kot bann stasyon vote. ACP Desnousse in osi koz lo lavant lalkol avan e pandan ki eleksyon pe deroule. Lapolis son manda se mentenir lord avek lape. E i pa en keksoz ki nouvo dan bann eleksyon. Mon'n travay avek bokou eleksyon. E se enn osi ki la, nou prezans i pou la. Nou pou annan dimoun, nou pou annan nou prezans pour nou fer sir ki an deor stasyon vote i kalm. Napa okenn dezord ki annan. Sirman bann bwat vote, tou bann zafer i mont avek anba eskort lapolis. Mon krwar i enportan pour mwan, ankor enn fwa, fer resorti ki eskort lapolis, non pa lezot eskort. Bokou dimoun pe panse ki rol militer dan eleksyon ek lapolis. I annan ki pe dir lapolis pou fer isi, non. Tou eskort ki pe annan, armed escort, se zofisye lapolis. Parey toultan dan bann eleksyon, lalkol pa ganny vann avan eleksyon i ganny fer, ziska apre ki rezilta i anonse. E ler sa i arive, nou tou nou konnen, dan bann bar piblik, i pa pou kapab vann lalkol. Alor, i pou bezwen fermen. Lotel i pou bezwen vann lalkol selman avek son in-house guest. Non pa sa bann ki vin an deor. E magazen pa pou kapab vann lalkol. Akoz i serye sa enn la. I annan fine ki vin avek. Si ler lenstriksyon in ganny donnen, lord donnen, komisyoner in fer sorti son lenstriksyon, napa lalkol devret ganny vann, okenn magazen i ganny vwar pe vann lalkol, i pou dan problenm, e set fwa si son license pou kapab ale. Alor, mon ti ava demann tou dimoun, evite vin fer zot devwar sivik anba lenfliyans lalkol. Mon krwar i enportan ki nou pran not ki semen devan biro eleksyon, semen Mont Fleuri, i pou fermen depi Le Chantier Roundabout ziska roundabout ki mont Forêt Noire. E la i pou fermen depi, let's say, apartir minwi onwards. I pou en landrwa ki pa pou ganny ouver ditou. E okenn dimoun ki ti krwar i pou le ganny akse dan zanmirant la, sirtou kot biro ledikasyon, lot non, i pa pou kapab akoz sa landrwa pe ganny, pour rezon sekirite, nou bezwen kit li fermen. Me nou pou annan nou en blokaz kot lopital, blokaz konplet kot lopital. Akoz nou konnen i annan dimoun ki reste Hermitage. From Le Chantier ava annan zofisye ki ava kontrole pour dimoun nou ariv lopital. Me sa semen, si i annan okenn emergencies, en legzanp, lanbilans, fire service, nou pou bezwen ouver pour lespas, akoz nou pa kapab dir lanbilans ki bezwen sov en lavi, fer letour anba, non. Nou pou lespase. E siporter ki pe desann, nou konnen i annan siporter ki pou desann, silvouple, swiv konsiny lapolis. Sa swar, sa zour swar, ouswa son granmaten, swiv konsiny lapolis akoz nou pou annan serten limitasyon dimoun kot biro vote. E nou ava annan bann baraz ki ava ganny mete, kot dimoun i pou konnen kote zot pou ete. Konnen nou ti vwar bokou dimoun ti konport zot, bann dimoun ki ti desann pour Nomination Day. Petet nou pe ekspekte avek rezilta eleksyon i pou kapab annan plis. Me zis swiv konsiny lapolis pour nou evite annan okenn problenm. Akoz sekirite tou dimoun i enportan. Depi semenn pase, biro Komisyon Eleksyon in sertifye rezis voter pour sa lannen, kot ofisyelman i annan 77 045 dimoun ki kapab vote. An plis ki annan lakantite dimoun ki kapab vote, i annan en seri lenformasyon lo lakantite dimoun par distrik, e pli pti distrik i reste Roche Caiman. Enn bann premye lobzervasyon lo sa 77 045 dimoun ki kalifye pour vote isi Sesel, i annan plis madanm ki zonm. Dapre Komisyon Eleksyon, i annan 39 792 madanm kont 37 253 msye. Vi ki popilasyon in ogmante, sa i fer ki annan plis dimoun ki pou osi vote. Ant dernyen eleksyon 2020 ek sa enn ki pou al fer sa semenn, i annan en logmantasyon 2411 dimoun ki pou annan drwa vote. Laplipar distrik in konn en logmantasyon an mwayen 100 dimoun, me distrik Perseverance, son kantite dimoun ki pou kapab vote in mont par 11%, sorti 3083 pour ariv 3432 voter. Ki vedir zot distrik i annan plis nouvo lanrezistreman lo rezis voter avek 349 dimoun an plis. Me lot kote, i annan distrik ki son popilasyon in bese, sa i distrik Les Mamelles, kont lakantite dimoun in desann par 40 voter. Bel Air in desann par 10 dimoun, me par kont Saint Louis in reste menm parey an 2020 avek 2572 dimoun ki pou vote. Konpare ek rezis voter pour 2020, aprezan tou distrik i par lao 2000 voter e Anse Etoile i le sel distrik ki annan plis ki 4000 voter, sa i swivi par Au Cap ki annan 3732 dimoun ki pou vote. Roche Caiman i reste pli pti distrik an term dimoun ki pou vote avek 2096 dimoun, swivi par Port Glaud, 2101. SIFCO i fer lapel avek tou dimoun pour vin en anbasader lape e pratik respe e tolerans pandan sa eleksyon ki pe vini. Mesaz i azoute ki par respekte bann diferan pwennvi nou vwazen, i a ede konpran bezwen e vizyon bann voter. E pour kree en meyer lavenir pli prospere, i depann osi lo byennet nou vwazen. SIFCO i osi fer lapel avek bann kandida ki pe aspire pour ganny elekte pandan sa eleksyon pour vin sa bann model lape. SIFCO i kontinyen priye pour en kanpanny an pe, zour eleksyon e osi enportan apre eleksyon. SIFCO i osi dir ki eleksyon prezidansyel ek Lasanble Nasyonal i en loportinite pour tou dimoun pran aksyon pour promouvwar en kiltir lape. Lanbasad Ameriken ek American Space, an kolaborasyon avek Konsey Nasyonal Lazenes, SNYC, e lorganizasyon non-gouvernmantal Citizens Democracy Watch Seychelles, CDWS, in organiz en sesyon enteraktiv pour bann zenn. Sa ti dan laform en progranm avek bi pour edik bann zenn lo demokrasi e ankouraz zot pour partisip dan prosesis elektoral avek plis konesans. Lenportans ledikasyon sivik e langazman bann zenn dan demokrasi i parmi bann size ki'n ganny diskite pandan sa sesyon. Bann partisipan in ganny loportinite pour diskit avek bann reprezantan lo tel size e osi bann prensip ki zot anmennen, tel ki partisipasyon sitwayen, latransparans, tolerans politik e osi rann kont. Rhea Canary, en etidyan sorti Lenstiti pour Lagrikiltir e Ortikiltir, SIA, ki osi en reprezantan lo Lasanble Lazenes, i enn parmi bann partisipan dan sa sesyon. Rhea i dir ki i pa santi ki sa eleksyon pe vreman angaz bann zenn, vi ki lazenes ozordi i pli for lo rezo sosyal. I santi ki bann politisyen i ankor kapab servi sa bann platform pour pli byen konekte avek lazenes Sesel dan kad eleksyon ki pou pe fer le 25, 26 e 27 Septanm. Nou for dan social media, nou telefonn. E mwan mon pa'n war sa bann politisyen pe esey fer sa. Mon krwar zot ti kapab fer sa plis. Apre osi kree bann clubs, but mostly for young people, targeted towards our younger audience, ki pou fer zot konn plis, pa zis, like, ver, rouz, this and that. Akoz nou zenn, nou war sa koumsa, like, plis lenformasyon, plis WhatsApp groups, TikTok accounts, videos, sirtou lo Instagram, it will really help us know more about it. Akoz most times zot like, yes, young people are the future of Seychelles. Me mwan zot pa montre nou sa. Diskisyon in osi kouver bann diferan form politik, tel ki demokrasi, diktatir, monarsi ek sistenm militer. Lo sa laliny, en keksoz ki ti ganny met devan pandan sa sesyon, se lenportans eleksyon dan en pei ki enkli drwa pour vote, kot bann zenn in aprofondi zot konesans lo akoz Sesel i annan sa sistenm demokrasi. Osi prezan ti en lot manm Lasanble Lazenes, Stanio Arissol. Stanio, ki pe fer son letid kot Lenstiti pour Teknolozi, SIT, in dir ki sa sesyon in ed li pour pli byen konpran lenportans en sistenm demokrasi dan nou pei. Dan Konstitisyon, chapter 3, lartik 24, i ki tou dimoun 18 an montan i annan zot drwa, konmsi zot freedom, pour zot kapab partisipe, pour zot vote, ouswa menm met zot kandida. I dir tou dimoun i annan son freedom pour fer sa ki i anvi, konmsi pour pran en desizyon pour li menm. I pa ganny forse pour fer nanryen. Akoz parey in ganny dir avan, dan lezot pei, i annan dimoun ki napa sa sans pour zot annan zot freedom pour zot kapab vote ouswa fer zot desizyon pour zot. Parey i annan lezot pei, i annan larenn, i annan ouswa bann gouvernman militer, parey zot dir. So, i a mwan isi, i bon mannyer nou pe fer, akoz nou annan sa freedom pour fer nou prop desizyon. Pandan sa sesyon, bann zenn ti osi ganny sans aprann plis lo sa trwa kalite eleksyon ki egziste Sesel. Sa i eleksyon prezidansyel, Lasanble Nasyonal ek referendum. Referendum i en eleksyon spesyal kot lepep i vot direk lo en kestyon enportan ki plizoumwen baze lo en size spesifik. Par egzanp, si zot anvi sanz en lalwa ouswa konstitisyon. E Marianette Ernesta, en reprezantan lanbasad Ameriken isi, in fer resorti ki Sesel i devret envesti plis dan ledikasyon sivik pour bann zenn, akoz se zot ki lavenir nou pei. Sa i enportan pour bann zenn, akoz zot dan en moman la ki zot pe ganny bonbarde avek en kantite lenformasyon apropo eleksyon, kanpanny, e zot pa tro konpran. E sa sesyon i break it down, labaz pour zot, fer zot konpran. Par egzanp, mwan, en keksoz ki mon'n ensiste avek bann zenn pour dir zot, pour dir sa pei i pour nou. Napa okenn personn pour vini lo GOP, lo whatever, pour vin fer marse nou pei. Nou pei i pour nou, e se nou ki bezwen devlop sa lentere pour partisip dan lavi nou pei. En pwen kle ki'n sorti dan sa sesyon ti lefet ki prosesis eleksyon pa fini kan en endividi i ganny elekte, me i kontinyen pandan zot manda atraver bann responsabilite ki zot erite e latransparans ki zot bezwen kontinyelman met an pratik. Ti annan en seremoni bomaten La Digue pour lans en proze lakaz. Sa i premye proze lakaz La Digue dan sa dernyen 5 an e i pou dan lale Kersley, Chateau Saint Cloud. 12 fanmir i ekspekte benefisye avek sa proze 12 unit trwa lasanm. An se moman, i annan 40 dimoun La Digue ki'n fer laplikasyon pour ganny en lakaz abordab, 26 pour bann mid-range e senk pour en condominium. Akote kot pou fer sa blok 12 unit, pou annan en lot blok mid-range, 12 unit, trwa lasanm, li son konstriksyon pou fer pli tar. Tandis ki sa blok affordable, konstriksyon i ekspekte konmanse byento. Gouvernman in aste sa later pour en sonm 4.7 milyon roupi e se lakonpannyen Thunder Construction ki'n ganny kontra pour en lavaler 24 milyon roupi. I annan son koneksyon avek sewer system, i annan en line connection pour nou fer, i annan pour nou lev teren, nou pou bezwen konble, lev sa teren par omwen 1 met. Nou pou bezwen fer bann miray pour nou anmas bann larivyer, nou bezwen fer bann boundary wall, son parking, e nou anvi met en pti fasilite rekreasyonnel tou pour bann zanfan. So tousala i bann kou ki vin avek proze li menm. Nou anvi demar li tre byento. I annan zis en pe bann desizyon final ki nou pe travay konzwentman avek lanvironnman, avek planning, an relasyon avek pozisyon nou bann batiman, pour nou minimiz as much as possible bann pye dibwa, pour nou afekte bann koup, pour bezwen koup pye dibwa. Me selman si nou koupe, nou pou replante osi. Komisyon Losean Endyen atraver Ecofish i fer en latelye lo lapes pour bann pei Losean Endyen, enkli pei Sid, Santral e Les Lafrik. Sa proze i konkli apre 6 an loperasyon e i avek bi pour soutenir bann peser tradisyonnel pour annan bann bon pratik soutenabilite pour anpese detri biodiversite en pei. Proze Ecofish i konkli apre 6 an an operasyon pour bann pei Losean Endyen, enkli pei Sid, Santral e Les Lafrik. Sa proze i annan pour bi soutenir bann peser tradisyonnel pour annan bann bon pratik soutenabilite pour anpese detri biodiversite en pei. Atraver bann rapor ki'n ganny soumet dan sa konferans ki ti fer Moris, enn nou zournalis SBC ti ganny sans swiv sa konferans 2 zour. Losean in toultan o sant lidantite Sesel. Pour plizyer zenerasyon, lapes pa'n zis nouri nou pep, me in osi en mwayen pour siport nou kiltir, nou fason viv e menm nou lidantite dan lakominote Losean Endyen an zeneral. Ozordi, anmezir ki presyon lo nou resours maren i ogmante, depi sanzman klima ziska lapes an ekse, kestyon i nepli zis konbyen ki nou lapes, me ki mannyer nou asire ki lapes i reste soutenab pour lavenir. Se pour sa rezon ki bann linisyativ parey Ecofish i sitan enportan, anmenn bann pei ansanm pour sovgard bann resours e siport bann kominote ki depan plis lo resours lapes. Sa proze Ecofish in fer dan en term 62 mwan anba en bidze 28 milyon ero. Dokter Sunil Srinarayan, ki ti konsiltan pour Ecofish lo sa proze, in dir ki sa proze in target plizoumwen bann zenn e ki anvi ki sa proze i kapab vin en motif pour pran lapes konman en biznes. The fisheries sector is the blue chip of the blue economy. Unfortunately, it didn't get the right place in the political economy of the region. Now, I think that what is most important, that the traditional fisheries should be modernized, creating new jobs, attracting our youth. I want them to be not fishermen. I want them to be fishing enterprises, making good money, enjoying life, and be proud of what they are doing. And for that, we should have a strategy. What is that? You know, today training is not enough. We have to have an incubator. We have to have venture capital. We have to have mentor to guide them through the journey until they take off. And imagine if in each country we think of this type of modernization. I'm not talking of industrial here. I'm talking of, say, extended artisanal. I'm talking of semi-industrial, where we're empowering our youth. Then definitely our fish is going to be the blue growth of our region. Sa proze ti anba gidans Komisyon Losean Endyen avek sipor Linyon Eropeen e an partenarya avek COMESA, SADC e plizyer lezot lorganizasyon enternasyonal ki baze Lafrik. José Pereira, reprezantan Linyon Eropeen, i dir ki zot travay i kontinyen avek linovasyon dan sa sekter, osi byen ki devlopman kapasite bann zenn. Comme vous l'avez bien mentionné, c'est la fin d'un programme, mais c'est pas la fin d'une collaboration. Déjà, notre collaboration de l'Union européenne avec les pays de la Commission de l'océan Indien et au-delà vient de longue durée. C'est pas le premier programme, on a eu des programmes auparavant. Et à chaque fois, on bâtit sur les apprentissages des programmes précédents pour passer au suivant. Là, on clôture Ecofish, mais nous, déjà, on discute avec la CEI le financement pour le prochain programme qui va s'appeler SWIOP, c'est Southern Western Indian Ocean Program, SWIOP, et qu'on va continuer à travailler, comme je dis, avec les pays de la Commission de l'océan Indien et au-delà. Il y a aussi les pays bénéficiaires. Comme Ecofish est allé beaucoup plus loin que les États insulaires de la Commission de l'océan Indien, on a travaillé aussi bien sur ces pays que sur l'Afrique continentale, les pays qui sont autour du lac Tanganyika et le lac Victoria. Un programme très, très large, très complexe, avec beaucoup de partenaires, aussi bien des États que des organisations non gouvernementales. Et les plus importants de tous, c'est les communautés de pêcheurs. C'est les pêcheurs eux-mêmes qui, finalement, sont à la ressource, sont eux qui doivent, on doit leur assurer qu'il y a une pêche durable pour eux, qu'il y a une vie durable pour eux. Pandan konferans, ti annan plizyer prezantasyon lo sikse, defi ki serten pei in rankontre pandan ki zot ti pe enplimant sa proze. In annan progresyon dan zesyon lapes dirab, meyer gouvernans rezyonal, amelyorasyon lo mwayen viv dan lakominote peser. Zot in osi kapab egzamin bann defi pandan sa progranm ki enkli lozistik, teknik e administrativ pour asir kontinite. Sesel in osi partisip dan sa proze, kot in resevwar plizyer led pour amelyor lakominote peser. Ralph Agrippine, zofisye lyezon lo nivo Komisyon Losean Endyen, i dir ki sa proze in benefisye lekonomi ble Sesel, osi byen ki ogmant sekirite maritim, sirtou lalit kont lapes ilegal. Sesel in benefisye enormeman par Ecofish, en. Si ou'n trouve pour dir ki Ecofish i annan plizyer konponan. Parey annan sa ki apel MCS, se Monitoring, Control and Surveillance. Enn bann konponan anba la se IUU fishing, konman ou konnen, lapes ilegal, lalit kont sa, epi annan ankor lezot konponan. Sesel sirtou an sa konponan MCS. Si ou trouve in fer, i annan 12 patrol ki'n ganny fer. Ladan 80% in ganny fer, in kouver lanmer Sesel, nou EEZ. Ofet, Ecofish i enn dan sa 12 proze COI ki an kour konmela, ki Sesel in pli benefisye anba la. So, se annan sa IUU fishing, epi touzour dan MCS, annan monitoring control, par egzanp, kot nou'n vwar pour dir bokou, bokou bann staff SFA in ganny train an term monitoring. E keksoz mon ava azoute ladan, se keksoz ki bokou dimoun i koz lo la. Laplipar sa bann benefisyer, se bann fanm e bann zenn fanm. Zis pour azoute, IUU fishing prezan i pe al dan en lot faz. Anba sa lot faz, i pou ganny enstitisyonalize. E Sesel in byen pozisyonn li, akoz anba sa enstitisyonalize, i annan en sant rezyonal ki pe ganny formen, ki pe ganny kree. Sesel in byen pozisyonn li pour li akey sa sant. So, savedir sa sant pou ganny baze Sesel. Dokter Sunil in osi koz lo bann pti leta zil parey Sesel, lo zot plasman zeografik ki en pe elwanye avek leres pei. If you talk about the Indian Ocean countries, I would say island states, the SIDS, we have got a specific set of challenges, isolation, okay, the size of the economy, but we have got also advantages. We have got tremendous fisheries resources, which is underexploited in terms of value addition. And we have got localized under, oh, I would say the places where fish are dying of old age because we don't have the fishing assets, the proper supply chain ecosystem to unleash that. But most importantly, you know, we are also a tourist destination, so we have a huge export market at home. So we have to, I would say, we have to look for the black swan, a new approach, a moonshot approach. How can we enhance our value chain so that our products becomes competitive on, I would say, export market as well? Anmezir ki nou termin sa de zour konferans Ecofish isi Moris, en mesaz i kler. Nou losean i nou responsabilite. Pandan bann sesyon ki'n pase, nou'n diskit lo nesesite irzan pour konbat lapes ilegal ki pa ganny raporte lo la ase, e ki napa ase regleman osi pour ranforsi bann polisi ek lenstitisyon dan sa domenn. In osi kler ki plis sipor i demande pour bann peser artizanal ki o sant nou kominote. Nou'n vwar ki soutenabilite i pa zis en konsep, me i en nesesite pour nou sekirite alimanter, mwayen viv e lavenir nou lekonomi ble. Anmezir ki sa progranm Ecofish i avans ver son dernyen lannen, defi ki devan nou se pour asire ki progre ki'n akonpli la i pa zis ganny mentenir, me plito agrandi. Pour Sesel e osi pour tou bann lezot pei ki dan larezyon, travay i kontinyen. E se avek sa ki nou ariv alafen nou bilten nouvel pour tanto. Mersi pour ki'n swiv bilten. Pas en sware agreab. Bonswar.